Buenos días, jóvenes. Espero que se encuentren bien. Vamos a retomar, ¿cierto?, la primera semana de junio con algunas propiedades de la luz que va a corresponder al tema 3, ¿ya? Y este tema tiene por objetivo explicar los fenómenos luminosos como la reflexión, la refracción, la interferencia, el efecto Doppler, entre otros, por medio de la experimentación. Bueno, experimentar no vamos a poder tanto, ¿cierto?, por las condiciones que estamos, ¿cierto? Pero sí puedo instarles, ¿cierto?, a que hagan algunas experiencias, ¿cierto?, en sus casas, ¿cierto? Y el uso de algunos modelos, ya considerando el modelo corpusculario ondulatorio de la luz y las características y la propagación de la luz, como por ejemplo que viaja en línea recta, la formación de sombras y la rapidez que posee, entre otras. Bien, primero que todo, ¿cierto? Decirles que esta clase va a ser muy relacionada, o sea, va a ser muy teórica en el sentido de que vamos a hablar más sobre algunos contenidos, sobre algunos conceptos indispensables, ¿cierto? Y para eso necesito que hagan una lectura previa, ¿cierto? A las páginas 36 y a la 39 de su texto de estudio. De todas formas, ¿cierto? El video, ¿cierto? Les va a entregar un poco más de información, pero es importante que hagan una lectura porque así les va a costar menos entenderlo. Y cómo se va a evaluar esta clase, ¿cierto? Esta clase primordialmente, ¿cierto? Se va a evaluar a través de la toma de apuntes, es decir, de cada aspecto que se vaya mencionando, los aspectos más importantes, ustedes van a tener que tomar apuntes y esos apuntes, ¿cierto? Van a tener que ustedes, digamos, subirlos a la plataforma Classroom una vez terminada, ¿cierto? La, mm, digamos, la clase, ¿cierto? Se les va a dar un día también para que puedan ustedes pasarlos en limpio, ordenarlos, ¿cierto? Y presentarlos finalmente a la plataforma. El otro aspecto importante ya es que esta toma de apuntes, ¿cierto? Es necesaria porque va a contar como tarea, ¿ya? Bien. Bueno, algunas preguntas guías que nos van a tratar de orientar un poco sobre los modelos. ¿Qué piensan ustedes que propusieron los científicos para la naturaleza de la luz? De hecho, de la luz se sabía a principios del siglo XVII, ¿cierto? Muy poco. Ya, de hecho, los griegos tenían un pensamiento bien especial que lo vamos a conversar un poco más adelante. ¿Ah? ¿Cómo se propaga la luz? ¿Ya? Fíjense que aquí cuando trabajemos en segundo medio, movimiento rectilíneo, uniforme, ¿cierto? Vamos a fijarnos que la luz es una de las, digamos, de las partículas que viaja por el universo con movimiento rectilíneo y uniforme. Es decir, la luz es una de las, es la sustancia, ¿cierto? O la partícula, el fotón de luz, que viaja con mayor rapidez, ¿cierto? Digamos, en el espacio, ya a velocidades altísimas, ¿ya? Ahora, ¿con qué rapidez se mueve la luz y cómo se manifiestan las propiedades ondulatorias de la luz? Entonces, estas preguntas debieran poder contestarse con sus apuntes. Entonces, también estas preguntas guías son interesantes porque yo con ellas voy a fijarme, ¿cierto? Si que ustedes lograron tomar buenos apuntes, ¿ya? Ok. Vamos a avanzar entonces. Algunos conceptos sobre la luz a lo largo de la historia. Fíjense que la escuela atomista de los griegos, ya en el siglo quinto y cuarto, ¿cierto? Antes de Cristo, pensaban y tenían algunas suposiciones sobre la luz. Ellos decían simplemente que la luz, ¿cierto? Eh, o los objetos más que nada, emitían imágenes, ¿ya? Y esas imágenes llegaban al alma a través de los ojos. Esa era la forma de explicar ellos, ¿cierto? Lo que nosotros, eh, digamos, entendemos como digamos, el sentido de la vista. De hecho, a aprovechar al tiro en decirle, ¿cierto? Que nosotros no tenemos la capacidad de ver objetos. Dice, pero ¿cómo, profe? Si yo puedo ver el computador, puedo ver mi calculadora, puedo ver todo lo que está a mi alrededor. Fíjense que no, nosotros no vemos los objetos y la prueba clara es que cuando se nos apaga la luz, ¿cierto? Cuando no hay luz, ¿cierto? Por mucho que tengamos ojos, que los objetos estén ahí, no podemos verlos. Entonces, ¿qué es lo que vemos nosotros? Nosotros lo que vemos, en otras palabras, ¿cierto? Es la luz que choca en los espejos, en los objetos, perdón, y se refleja a nuestros ojos.
Entonces nosotros vemos luz, distintas frecuencias, distintas longitudes de onda, ¿cierto? De la luz. Y eso es lo que nosotros, nuestro cerebro lo codifica como colores, como imágenes, pero nosotros no vemos los objetos. ¿Ya? Ok. La naturaleza de la luz. En su libro, ¿cierto? Aparece una comparación entre dos científicos, ya del siglo XVII, ¿cierto? Que es el señor Christian Huygens, ¿cierto? Y el señor Isaac Newton. Y ambos estaban muy interesados, ¿cierto? En tratar de medir, ¿cierto? Cómo sería la naturaleza de la luz, o tratar de entenderla un poco mejor, ¿ya? Y los dos se habían hecho esa misma pregunta. Y el texto hace una analogía bien especial de los experimentos que pudieron haber hecho ellos, ¿cierto? Para tratar de explicar, ¿cierto? La naturaleza de la luz, ¿ya? Entonces vamos a tratar de entender cómo sería el pensamiento científico, pero esto más que todo, ¿cierto? Es una suposición. Entonces, primero, ¿cierto? El señor Huygens, ¿cierto? Em, él, ¿cierto? Primero que todo, ¿cierto? Dice que quizás la luz se propaga como una fuente de ondas, pensó él, que a lo mejor sería como una onda que se propagaba así como como es el sonido, ¿cierto? O como es, por ejemplo, una onda de agua, ¿cierto? Él pensaba que así podía ser la luz. Y por el otro lado, ¿cierto? Newton, ¿cierto? Pensaba, ¿cierto? Específicamente, Isaac Newton, ¿cierto? Que la luz se movería en línea recta como pequeñas esferas. Bueno, él también se fijó a lo mejor que la luz se refleja, que choca en un lugar, ¿cierto? Después se devuelve, como lo hacen las ondas, ¿cierto? En una bañera, ¿cierto? Y él también pensó, ¿cierto? Bueno, si las partículas o las polquitas, ¿cierto? Cuando yo las tiro y chocan, también se devuelven, también se puede reflejar. Bueno, también la luz cambiaba de dirección al ingresar al agua. No sé si ustedes se fijan, ¿cierto? Si uno coloca un lápiz, ¿cierto? Dentro de o una bombilla cuando uno está tomando jugo o agua, ¿cierto? Con una bombilla, se fija como que si estuviera la bombilla quebrada. Y eso es producto de una propiedad de la luz o de un comportamiento que se llama refracción. ¿Ya? Entonces acá lo vemos, ¿cierto? Que también este señor veía, ¿cierto?, que al poner un obstáculo también, tampoco la podían pasar las partículas, entonces a lo mejor en esta zona podía generarse, si esto era luz, ausencia de luz, ¿cómo se llama la ausencia de luz? Sombra. Consulta, aprovechando de esto, y de los conceptos de materia, ¿ya? La oscuridad, la noche, ¿cierto?, ¿es materia? ¿Se acuerdan ese concepto de materia o no? ¿Ah? Materia es todo aquello que tiene masa y que ocupa un lugar en el espacio. Pregunta, la oscuridad, ¿hay partículas en la oscuridad? Simplemente la oscuridad es ausencia de luz, así que no se le considera, ¿cierto?, materia. ¿Ya? ¿La luz es materia? Sí, porque está compuesta por pequeñas partículas que después lo vamos a ver más adelante que se llaman fotones. Bien. Entonces él llegó a la conclusión, dijo, ya, la luz entonces es una onda porque se refleja, porque se propaga, se puede propagar, ya, entonces él pensó eso. Y este señor dijo, no, yo lo tengo, son partículas, ¿cierto? Que voy a llamar corpúsculos. Fíjense que, y los dos tenían razón, pero no podían explicar completamente cómo era que funcionaba la luz. Entonces, entre las observaciones que ellos experimentaron, ¿cierto? Fue que la luz viajaba en línea recta, que cuando se interpone un obstáculo, por ejemplo, se genera la sombra, que cuando la luz llega a las superficies, ¿cierto? Esta luz se refleja también, ¿cierto? Ocurre la reflexión. Entonces, como Isaac Newton era muy famoso en el siglo XVII, ¿cierto? Se creyó más a la teoría corpuscular. Y esta decía, ¿cierto?, que la luz estaba compuesta por pequeñas partículas o corpúsculos, ya que después se le llamaron fotones, ¿cierto? Y que esas partículas viajaban a altas velocidades, ¿ya? Entonces, estos señores, ¿cierto?, hicieron este estudio, ¿cierto?, que se puede evidenciar aquí en la tabla, ¿cierto?, donde cada uno tenía un modelo distinto. Huygens, ¿cierto?, por un lado, ¿cierto?, el modelo ondulatorio, y Newton, por otro lado, la luz, un modelo corpuscular. Ambos llegaron a la conclusión que se, que se propagaba en línea recta. Ambos también llegaron a la conclusión de que se reflectaba. Por acá Newton, ¿cierto? Asoció que se formaban sombras también. Entonces,
llegaron a observaciones muy parecidas y creando o teniendo algunas ideas de modelos distintos, pero que trataban de explicar de una u otra manera el fenómeno de la luz. Fíjense que aquí igual llegaron a algunos errores. Por ejemplo, Huygens consideraba que la luz era una onda longitudinal. Hoy día se sabe que es una onda transversal. Por eso es que, por ejemplo, ustedes no sé si se han fijado, algunos vehículos, ¿cierto? Tienen vidrios polarizados. Y si ustedes entran a un vehículo con vidrios polarizados, ¿cierto? Se van a fijar que el auto es más oscuro por dentro. ¿Por qué? Porque no toda la luz puede entrar, porque solamente la luz polarizada, ¿cierto? Puede entrar, la que está en la misma dirección digamos, de la pantalla que le colocan, ¿cierto? Esa luz puede entrar. Entonces, este señor aquí se equivocó, no era una onda longitudinal. Y pensaba también que necesitaba un medio para propagarse, que le llamó éter. De ahí viene la palabra etéreo. Dicen, ah, no es algo como etéreo. Y viene de la palabra éter, ¿ya? Y el éter era como, en ese tiempo, como no se podía probar que la luz viajara en el espacio vacío, ellos decían, bueno, en el espacio tiene que haber alguna sustancia que tiene una densidad óptima, que tiene características óptimas para que la luz pueda viajar tan rápido. Esta nunca se, después Michelson y Morley hicieron un experimento fenomenal, ¿cierto? Para encontrar o calcular el viento del éter, ¿cierto? Nunca encontraron nada, entonces el éter no existe, no hay ningún medio en el espacio, ¿cierto? Llamado éter, por el cual se propague la luz. Simplemente se propaga por el vacío, ¿ya? Y por acá, ¿cierto? Está, ¿cierto? El modelo corpuscular, ¿cierto? Propuesto en este caso, ¿cierto? Por el señor Newton, ¿cierto? Entonces, bueno, aunque no observó la difracción, ¿cierto? Igual probó, ¿cierto? Que la luz estaba formada por corpúsculos. Entonces, vamos a ver algunas características. Bueno, si nosotros analizamos la luz como una onda, y yo le decía, tiene estas dos características, estas dos naturalezas, es onda, pero también es corpúsculo. Vamos a ver que se puede propagar, que se puede reflejar, es decir, cuando choca con un objeto, por ejemplo, un vidrio, ¿cierto? Puede reflejarse y lo hace ordenadamente si el vidrio es liso, produciendo imágenes, que lo vamos a ver un poquito más adelante cuando estudiemos, ¿cierto? Espejos, ¿ya? Y lentes, ¿ya? Entonces, específicamente espejos, ¿cierto? Se van a fijar ustedes que puede formar imágenes, ¿ya? Y también puede refractarse, como yo le decía ese ejemplo, ¿cierto? Del lápiz, si nosotros colocamos un lápiz en el agua, y esto podrían hacerlo ustedes en su casa, ¿cierto? Se van a fijar que se ve como quebrado. ¿Y por qué, cierto? Se ve como quebrado, ¿cierto? Porque la luz cambia de velocidad al pasar de un medio a otro y eso hace, ¿cierto? Que las imágenes se distorsionen. ¿Ya? A ese fenómeno se le llama refracción. Finalmente, ¿cierto? Lo que hace la luz, ¿cierto? Que en ese tiempo, en el siglo XVII, no se comprobó, pero sí después fue comprobado, ¿cierto? Es una característica propia de las ondas como es la difracción. ¿Y qué quiere decir la difracción? Que la luz puede pasar por una pequeña ranura, ¿cierto? Un experimento que se hizo con doble ranura, ¿cierto? Y generar aquí espacios, ¿cierto? O generar nuevos frentes de ondas. A eso se le llama difracción. Y de hecho nosotros lo podemos ver en nuestros hogares. Por ejemplo, puede estar afuera el día nublado, por ejemplo, pero si nosotros abrimos la cortina de nuestra pieza, ¿cierto? O de la habitación donde estemos, nos vamos a dar cuenta que va a entrar la luz y las murallas, ¿cierto? Todo se va a iluminar y dice, pero ¿cómo si el rayo de luz no llega directo? Ah, es porque la luz tiende como a pegarse en los bordes, digamos, a adecuarse a los contornos, y a eso se le llama difracción porque se comporta como onda, es decir, llena todo el espacio, igual, aunque sea un corpúsculo. Entonces, esa es la parte difícil de ver. Bueno, fíjense que Galileo Galilei, este gran físico, también quiso estudiar él, ¿cierto?, la velocidad de la luz, ¿ya? Y cuando él quiso, lo hizo mediante un experimento, y en un cerro, ¿cierto?, colocó a un amigo, ¿cierto?, con una lámpara, y él se colocó, ¿cierto?, en el otro cerro. Entonces, lo que él pretendía era que colocar encender una lámpara, ¿cierto? Y y analizar cuando la otra persona viera, ¿cierto?,
la lámpara encendiera la lámpara de él también. Entonces, al encender la lámpara, la luz iba a ir y volver, ¿cierto? Entonces él iba a poder calcular una velocidad, ¿cierto? Determinada, ¿cierto? Para la luz. ¿Qué creen ustedes? ¿Lo pudo lograr? La respuesta es no, tuvo una complicación aquí, ¿ya? ¿Cuál fue esa complicación? Que la luz tiene una rapidez inmensamente grande. Entonces, aunque estuvieran a cerros de kilómetros y kilómetros de distancia, ¿cierto? El tiempo que iba a demorar la luz en ir y volver era muy, muy poco. Entonces no alcanzaban a medir, los errores eran muy grandes. Entonces, ¿cierto? Apareció, ¿cierto? Bueno, hoy día se sabe, ¿cierto? Que la velocidad de la luz aproximadamente, yo voy a cuadrarlo en esto, en este es 299.000 kilómetros por segundo, un poco más, ya, pero yo lo voy a cuadrar, ¿cierto? En 300.000 kilómetros por segundo. Es decir, fíjense, en un segundo la luz puede viajar 300.000 kilómetros. 300.000 kilómetros. O sea, es una cantidad extremadamente grande, ¿cierto?, de distancia que puede viajar en un segundo. La luz, de hecho, es la partícula más rápida que existe en el universo. Todavía, de hecho, esa fue una de la de las teorías, ¿cierto?, de Einstein, ¿cierto?, que digamos, la constante de la velocidad de la luz, que llamó c, ya que la velocidad de la luz, no hay ninguna partícula, en otras palabras, ¿cierto?, que pueda pasar la velocidad de la luz o sobrepasarla. Bien, entre los estudios, ¿cierto?, que se presentaron acá, ¿cierto?, están los de Christian Romer, ¿cierto?, que logró realizar la primera, se considera la primera medición rigurosa de la luz. Como lo hizo, ¿cierto?, analizando, ¿cierto?, uno de los satélites, ¿cierto?, de Júpiter, que se llamaba I sub 0, ¿ya? O Io, le dicen también. Bueno, pero este satélite, ¿cierto? Cada cierto tiempo, ¿cierto? Podía, ¿cierto? Establecer un eclipse, ¿cierto? No se veía esta luna, ¿ya? Y él conocía perfectamente los intervalos de los tiempos de los eclipses y así, ¿cierto? Con estos intervalos de tiempo en que ocurrían los eclipses, se daba cuenta que igual, a pesar de que los intervalos de tiempo eran constantes, la luz como que se demoraba un poquito más. Entonces, esa demora usó este señor para determinar, ¿cierto? Bueno, y conociendo la distancia también que había entre los satélites em, y la posición de la Tierra, pudo determinar una velocidad aproximada de la luz. Acuérdense que el Sol iba, ¿cierto? Porque esto es producto de la reflexión. Acuérdense que si es una luna, en este caso, no tiene luz propia, entonces la luz del Sol iba del Sol, chocaba en la luna y se devolvía, y ahí él podía, en la Tierra, y ahí él podía, ¿cierto?, calcular la distancia. Y al conocer la distancia, ¿cierto?, y el tiempo, ¿cierto? Podía calcular también la velocidad. Y él hizo una aproximación que fue 2,2 por 10 a la 8 metros por segundo. Fíjense, según lo que nosotros habíamos calculado era 300.000 kilómetros por segundo, o que lo mismo que 3 por 10 a la 8 metros por segundo. O sea, en este factor él sí lo logró determinar. ¿Se recuerdan cómo se llama esa notación en matemática? Notación científica, y lo vamos a ver mucho en física, así que tienen que recordar cómo trabajar la notación científica. Se puede sumar, multiplicar, dividir. Bien, pero lo vamos a ver un poco más adelante, porque hay datos que vienen con estos números. Bien, después otro astrónomo también, Hipólito Fizeau, ¿cierto? Francés también, él quiso probar la rapidez de la luz mediante un sistema mecánico. ¿Cuál era ese sistema? Él tenía una rueda dentada. Entonces, ¿qué hacía él, cierto? Hacía que la luz incidiera, ¿cierto?, sobre la rueda dentada, chocara en una superficie reflectora, ¿cierto?, volviera, ¿cierto?, y finalmente saliera. Él, ¿qué es lo que hizo? ¿Cierto? En cierta medida, él conocía la rapidez angular con la cual giraba la rueda, entonces cuando se pudo determinar sombra, él comparó la velocidad lineal de la luz con la velocidad angular, ¿cierto?, a la cual giraba la rueda. Y así pudo determinar, ¿cierto?, también la velocidad de la luz, ¿cierto?, que fue, en este caso, se estimó un 3,1 por 10 elevado a 8.
Hoy día se sabe, ¿cierto? Es aproximadamente 3 por 10 a la 8 metros por segundo, ¿cierto? Un experimento bastante razonable también, pero si se fijan, lo hizo con bastante precisión también, también se acercó bastante al valor real. Otro científico, Thomas Jung, ¿se acuerdan que yo les decía, cierto, que había que se probó siglos después, cierto, que la luz podía hacer difracción? Bueno, este científico lo hizo, Thomas Jung, cierto, con el experimento de la doble rendija, cierto, y pasó entregó evidencias para descartar un poquito el modelo corpuscular. Ya, entonces aquí ya Newton empezó, cierto, a perder un poco, cierto, digamos, credibilidad. Sin embargo, hoy sabemos, ¿cierto?, que la luz tiene un modelo dual, ¿ya? ¿Cuál de los dos ganó? Ninguno de los dos, ¿cierto? Los dos tenían la verdad. Los modelos son muy admitidos hoy día, ¿cierto? Y en los niveles subatómicos, la luz tiene la particularidad de comportarse como partícula, como corpúsculo, como polquita, ¿cierto? Que choca muy rápido contra otras cosas, ¿cierto? Y también como onda. Entonces, a este modelo, ya que es como tiene una naturaleza dual, se le llamó modelo dual, ¿cierto? O modelo onda-partícula. ¿Ya? Y de a partir de su estudio, ¿cierto? Se origina toda una rama de la física que se llama física cuántica. Ya cuántos viene de una cantidad de energía, ya que es capaz de emitir, ¿cierto? Una partícula, ¿ya? Un fotón de luz, en este caso. Así es que, bien, este es el modelo dual, ¿cierto? Y, bueno, hemos llegado al final de la clase, una clase, si ustedes se fijan, no hubo ejercicios todavía, ¿cierto? Van a venir ejercicios un poco más adelante, pero inicialmente, ¿cierto? Hemos estudiado más bien cómo han sido las distintas teorías de cómo se han ido estudiando los distintos modelos para explicar el origen de la luz. Entonces, es tiempo, ¿cierto?, que hagamos nuestra reflexión. Ustedes tienen que responder qué aprendieron en esta clase, ¿cierto? ¿Cómo lo aprendieron? Aquí van a tener que decir que a través de un video, ¿cierto? De una explicación que dio el profesor, de la lectura de su texto. Yo los invité también a que leyeran el libro. ¿Y para qué les sirve esto que aprendieron? Fíjense que estos fenómenos han servido mucho. Ya, de hecho, pueden buscar, si tienen dudas de para qué sirve, hay una parte en su libro donde habla sobre del efecto Doppler, ¿cierto? En las constelaciones y de galaxias, ¿cierto? De las constelaciones. Y fíjense que sirve para determinar, por ejemplo, hacia dónde se están moviendo las galaxias, hacia dónde se están moviendo los grupos de estrellas. ¿Ya? Entonces, eso es importantísimo, ¿ya? En la astronomía, ¿cierto? Para tratar de entender cuál es nuestra posición en el universo. Entonces, yo les invito también a que lean, ¿cierto? Para que entiendan para qué sirve esto de el tema de conocer la luz. Bueno, y la luz nosotros sabemos también que se utiliza en muchas aplicaciones, ¿cierto? De hecho, hay paneles ahora fotovoltaicos también que son capaces a través del choque de los fotones, ¿cierto? Y liberar, ¿cierto? Energía o hacer incidir, esta radiación hace que se liberen fotones, ¿cierto? Y puedan los electrones moverse y generar corriente eléctrica también. Así es que bueno, y finalmente, ¿cómo me sentí en esta clase? Y también tienen que dejarlo anotado en sus bitácoras. Recuerden que el apunte de esta clase tienen que sacar una foto, ¿cierto? Al apunte de la clase, de la bitácora, de la bitácora misma, ¿cierto? Y enviarlo, ¿cierto? Ya no a Física Las Camelias, sino que todos los trabajos se están subiendo entonces a Classroom. Así que ustedes lo pueden sacar la foto y ahí mismo lo suben en su aplicación al celular. Así que esté muy bien. Esa es, ¿cierto? Ha sido la clase de hoy día. Será hasta la próxima oportunidad. Chao, chao, que estén bien.